Hello, smis Ruarc ó Confhaola, agus inniu bim a léamh an Bata Draíochta. Lá amháin bhí Ciarán ag siúl cos lucha. Lá fuair a bhí an, ach bhí scitabídí ar Chiarán. Bhí mála arán ina láimhige. Chonaic sé cuppa lacha, cuppa cearc uisce agus cór éist. Bé ochrasúrú ar sa Ciarán. Bhac bhac ar sa na lachain ar chonaic siad Ciarán ag teacht leis an arán. Brostigh siad ag ná chuige, ach bhí aglainn na cearc uisce agus d'imigh siad ó bhálaach sa lúchar. Ná bígí cúl ar sa Ciarán ló agus cha sé blúire arán thocú. Chonaic Ciarán plandaí ar a gas ard caol orú agus isbín ar an mar. Isbíní ar seisean agus shiúilte a adar ló. Cin fá amach ochras ar na hain agus neart isbíní acu ar seisean leis féin. Bhí puiteach ar a tala, ach cin dochar nach rabúlta siar, slubber. Bhain sé gas mór amháin, ach bhí díma air, ní isbíní bhí an na choiribe. Sin chuigeáil na maid sí ar sa mami. Bata Draíochta tán. Bata Draíochta ar sa Ciarán agus riise leis ag sprí. Chras sé an Bata Draíochta san air, ach ní tharla ar nod. Bhfuil sé an Bata Draíochta ar a tala, ach ní tharla ar nod. Thom sé an Bata Draíochta san uisce, d'fhoidir sé flach, ach ní tharla ar nod eile. Bhí díma ar Chiarán. Ní Bata Draíochta seo ar choiribe ar seisean. Bhfuil Ciarán na Bata Draíochta faoi chrán agus an díma air. Risse bar agus ditil rud éigin amachas. Céir é sin ar sa Ciarán. Is Bata Draíochta é ar sa mami. Fan go bheictún na SCÉALTA. Na síoga ar sa Ciarán agus chros sé an Bata Draíochta san air a éist. Déal a níos mú SCÉALTA éidirme ar an ngaí. Ar sa Ciarán féach ar sin. Lasc sé an Bata Draíochta anún agus anál, agus d'ite níos mú SCÉALTA ar an ngaí. Ric Ciarán leis an Bata Draíochta agus lean ribín fada SCÉALTA é, go dtí nach raibh an tuisbín le ag níos mú. Stop Ciarán agus fic sé sos na SCÉALTA clúacha a bhí ar a tala. Ní síoga i teamhaimí ar seisean. Ní síoga dúirtime ar sa mami agus í gcóirí, ach SCÉALTA. Tá draíocht ag baint le SCÉALTA freisin tá said. Thug Ciarán cuppa síal a bhála leis ina fóca. Chur mami i botiad le cré agus uisce. Cuppa seachtain na dhíos sin, chonaic Ciarán rudbe glas ag fás sa fota. Cuppa seachtain na dhíos sin a éist, chonaic Ciarán gas agus duilleoga ag fásan. Ní fada go mbeidh cuigeann na maid sí sa fota sin agata ar sa mami. Ar sa Ciarán. Bata Draíochta nua.